Tipra Party bai saklaijak Omorpur hangkorni Makrai kamio haste hapang phan phunugwi dumping station khlaina naimani chajakya wnglaijak. Patimungno sejawi laharo himbotok khlailaikha. 45 Kamalpur Assembly achukthaini bisingo khopjak Semrai Sora amchaini simi Halahali hati wngwi Kamalpur Airport amchai. Watwi manjagwino Tiprasarok manthai sekjakmano khorang tisalaikha lukurok. উচ্ছেদ করা যায় না। যায় না, যায় না। নইলে আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। নইলে সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলবে। সরকার বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। এ জনবিরোধী সরকার বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। জনবিরোধী সরকার বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP সরকার জবাব চাই। বিজেপি সরকার জবাব চাই। বিজেপি সরকার হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বিজেপি সরকার হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বিজেপি সরকার হায় হায়। হায় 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 হায়। বিজেপি সরকার হায় হায়। হায় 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 হায়। মগরাই গ্রামেতে কারখানার নাম করে তিপ্রাসাদের উচ্ছেদ করা যায় না। যায় না, যায় না। মগরাই গ্রামেতে তিপ্রাসাদের কারখানার নাম করে উচ্ছেদ করা যায় না। যায় না, যায় না। বিজেপি সরকার হায় হায়। Long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! BJP সরকার হায় হায়! বিজেপি সরকার হায় হায়! বিজেপি সরকার হায় হায়! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Tini protest rally khaimani kaisa karon no Amarpur sub division ni Makrai kamio je sar karkhana ni bumung twi chini Tiprasa rokno aro norani bebostha khai tongmani, 200 bochor dhori borok aro tongwi tongmani, kintu aro 500 family no borok uchched khainai je prokolpo namani, je porikolpona namani BJP sorkar, aboni biruddhe chini tini protest rally. Abono chwng tini sungthai kwlaio, Tiprasa rok jara BJP khainai tini borok kamai tong. Tiprasa rok je tini birman bai tongmani, ei Tiprasa sorkar, Tiprasa no biruddhe je chokranto choli tongmani, tini BJP khainai Tiprasa rok tini borok tong. Tamoni borok andolon no kholiya. Tiprasa tini birman bai tongo, ekmatro bini lama kaisa no chwng Greater Tipraland. Bubagrani yak twi o mwthang jana, Bubagrani yak twi chwng thangnani, aboni bai chwng Greater Tipraland nango. O protest rally kaisa no chwng chwng kaisa no protest rally je, BJP sorkar jara khai tong Tiprasa no borok chwng tini suma o, norok tini borok tong. Tiprasa ni jonjal norok nukya da? Tiprasa tini birman bai tongo. 200 bosor romwi borok tongma jaga o tini tongma sujug subida borok kwrwng tongkha. Sorkar ni police military bai tini rwphai jago, butok khai jago. Tini borok tong borok. Party ni bumung twi borok busu thogi thai te 70 bosor, 72 bosor romwi. Chwng onek chontrona sojjo khaikha. Tamo ekmatro Bubagrani yak twi chwng yoknani Greater Tipraland aboni chwng yoknani lama. Tini bini kosok manwi twi sal kakhana khaina hinkhe no chini ADC area o. Tamo general area khaimaya o. Aboni bagwi tamo Tiprasa leader BJP khairok khorang tisaya o. Tini jara BJP khairok chwng koina musugo. Phaidi thansa bangsa khe Tipra Motha phaio Tiprasani bagwi khorang tisadi, Tiprasani jonjal no chwng phiyoknani bagwi chwng thansa bangsa chwng lorai ma khaina nangnai. Tini protest rally kaisa no chwng sara rajyo BJP sorkar o chwng husiar namo chwng. Itani oti sottor jodi aboni birudde jodi action nai khe chwng tebo kotor movement thanai. Chwng tebo kotor movement khai chwng Kamalpur sub division o. Tini chwng Gati o khaikha, nangkhai Manik Bhandar khainai, Kamalpur main town o khainai, Halali o khainai, chwng sara rajyo ebo chini songram chwng cholinai, chwng tebo nogo achugwi tonglak. Chwng Tiprasa wngwi, chwng Tiprasa jonjalni bagwi chwng kok khorang tisanai, ekmatro Bubagrani yak twino abo sombhob. Chwng tisana bagwi ready tongo. Last fight je Bubagra sai tongmani 2023 o last fight, aboni bagwi last fight. Chwng bwswk thwngthana phaibai. Tini chini jaga o chwng tongnai moto sep sap kwrwi kha. 200 bosorni kachamni jaga o chwng tini tongmaya. Karkhani bumung to chini borokno uchched khaio. Abai onek bibano chwng klaijak. Tamo bo chini jora tongkho, phaidi thansa khe chwng o choba nokhorna bagwi. 2023 chini last fight. Chwng nangkha sara Kamalpuro chwng lorai khainai. Chini YTF, TWF, chwng Tipra Motha chwng joutho abo chwng sara Kamalpuro chwng guro khai tongo. Unnayan ni kam no pura bondo khai tongo. Himmat tongkha village council nirbachon khai to BJP sorkar. 587, 587 chwng village manai. Kaisa phano BJP sorkar manglak. Abo bo chwng challenge khai mano chwng. Kintu borok khaina riya. Kintu borok sai tongo sabka sath sabka vikas. Tiprasano bad riwoi sabka sath sabka vikas hinwi sai tongo. Je bikas ni kok borok samani. Tiprasano karo bikas wnglak. Sara rajyoni Tiprasano karo Tiprasani bikas wngna hinkhe ekmatro lama tongo thansa o phaina nangnai. Tiprasani bikas wngna hinkhe Tiprasani je Greater Tipraland sara je chini unnayoni kuno lama wnglak. Aboni bagwi chwng ready tongna nangnai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango jora tei 6 mas, 7 mas tongo. Chwng thansa khe tongnai khe chini Greater Tipraland chwng obosoi manai. Ebong 2023 o chwng 35 ta seat to Bidhan Sabha chwng dokhol khainai. Aphuru kebo chwng kasui manglak. Omorpur Nograi Palao chini dumping ba abo ekhe ba kosok kusum khiklaina bagwi je sal karkhana swnamjakmani. O sal karkhana swnamjakmani bisingtwi ADC area o kwbangma protest, chwng rajya sorkar thani kwbangma protest khaikha, hai phano borok o abono protest khaiwi chwng tini o sal karkhana no uchched khaikha. Aboni protibade chwng tini chini o jaga kwbangma cherairokni bumungwi case khlaijak. O case no rajya sorkar taratari no withdraw khaiwi bina sorte borokno yakarnani bagwi chwng tini o mass rally gathering chwng tini khlaio. Chwng jodi bwskango salo chini sara Tripura rajyo ADC area bisingo kuno karkhana, kuno hamya sitra kaisa jaga thangna hwnkhe chwng chwngno ADC government tongo, ADC government ni permission mannai. Jodi naiya hwnkhe khe chwng aboni bagwi sonini thwi tei choba khlaina bagwi chwng chini Tipra Motha Bubagrani naharmung bai chwng jotono ready tongo.